kerina. Tubuh kam kalimbubu kami Sembiring mergana, bage pe puang ni puang kami Singalo Bere, Singalo Kempul, tedis kam kerina, kerna impal kami Beru Sembiring ras Ginting mergana reh ia ku jambur. Terus maju kam terleben. Maju kam. Ya, sip, sabar. Ai man kam puang kami Singalo Lumas. Lanjut buku puang kami Singalo Lumas. Terus kam ku puang kami Singalo Perkempun. Ras puang ni puang kerina kam. Ai maka man banta anak beru Ginting. Anak beru Ginting mis kita cak. Anak beru Ginting. Apai kita si merasa anak beru Ginting? Masuk kita. Jadi maka kam kena Milala mergana ras Singalo Bere. Ras temandu Sindalan kerina perninin ciken. Landa kam kerina ras impal kami Beru Sembiring bage pe Ginting mergana. Ya, Milala mergana. Singalo Bere, Singalo Perninin. La ketadingen Singalo Ciken-ciken. Ya, sikap-sikap kam kerina Singalo Perkempun. Ya maka anak beru Sembiring. Kita kerina sekali kita anak beru Sembiring. Ya, mari, landek kita kerina ras penganten. Anak beru Sembiring. Ya, man bandu si erjabaten. Enggo banci atur-aturndu gendangndu. Kerna gendang enda gendang pengalo-ngalo penganten ku dambur. Ya, atur gendangndu. Ayo, banci kam mulih ku inganndu. Arah angin si rembus, ku peseh ateku tada man bandu nande biringku, man bandu bere Karona. Gia pe dauh kuta, ma Karo tetap setia. Asa kita ersada, bere biring lalap nge tertima. Sada puisi cinta, nuriken ateku ngena. Singalo perninin Sitepu mergana, enda singalo bebere. Singalo jiken, e kam. Jeke maka sehken kerna kusi perdemui. Rukondangken Sitepu. E, apai kerna kalimbubundu? Sitepu mergana. Beken anak berunta sada. Ban isapndu, kam anak beru Ginting. Enggo seh kerna kampil ras pisapen nandangi kami anak beru Ginting. Anak beru Sembiring. Iya. Kai kerna atendu? Bujur, peseh kami lebe, kampil singalo lumas. Payo. Ia suka, ai mari be ku jenda, maka si peseh kampil puang kami singalo lumas, kami anak beru la uteh kami ja inganna kundul deba, kalimbubu puang kami, mari. Yah, permen. Kampil singalo lumas. Ia, enggo banci be kuakap bekenndu kampil singalo lumas. Kupandia bandu lebe. Enggo banci bekenndu. Lebe kena. Bage. Ue. Mejile. E maka kam si baba doa, mis kam cak ku tengah aturkenndu deh. Ia, ope lenga si benaken kerna perjumpanta bas paksa enda, mari ertoto lebe kita, i bas paksa enda ibabai kami arah gereja Batak Karo Protestan, ras kita ertoto. Minola Ginting Kutana Garunggang. Tedis kam, Ngat? Tedis kam, tedis, tedis. Ue. Ena tedis, na tedis. Oke. Si mupus. Si pejabukenca Suka Ginting, strip naik Ginting, kutana i Garunggang. Jaya, ngalo-ngalo pelami. Bapa nande aturen Ginting, kutana Garunggang. Biak senina Joshua Ginting, kutana Sampecita. Anak beru tua Bengkel Sembiring, kutana Garunggang. Anak beru si ngerana Raya Sinuraya strip Rahel Bangun, kutana Rumah Galoh ras Garunggang. Enggo, enggo kami tedis. Anak beru menteri Ngirim Sembiring, kutana Garunggang. Senina bakan tutup, Suka Ginting, kutana Telaga. Enggo. Kepala desa, tapi kepala dusunna Budiman Surbakti, kutana Garunggang. Ia, bujur, ja i bas paksa enda, terusken bas nggameti pihak si sereh, beru Sembiring, kutana Sampecita. Ena bas pelaminan ia. Si mupus, tetap si mupus, Gusti Randa Sembiring, kutana Sampecita. Ngalo-ngalo tamu. Bapa nande, Sugandi Sembiring, strip Darman Sembiring, kutana Telaga ras Penusunen. Enda, enggo tandaindu. Biak senina Majak Sembiring, kutana Penusunen. Mami nguda kejeda. Anak beru tua, sada kata Surbakti, kutana Telaga. Anak beru si ngerana Uli Purba, kutana Kampung Antara. Anak beru menteri Sudar Sembiring, kutana Kampung Antara. Dapur ia, cakap dia Sudar. Ia. Kepala desana sentabi Japet Ginting, kutana Rumah Galoh. Kepala dusunna Joshua Ginting, kutana Sampecita enda, aku jelmana. Emas ras benang emas, mata duitna 12.000, 12.000, rikut dirahamna sada. Je saja kam, Li. Je saja kam. Oh, baik. Oh, ena besukut. Ia. Ikur Sabe, mata duitna 12.000 tambah dirahamna sada. E pe besukut kang ingan apa? Tahil 12. E maka mata duitna 24.000 tambah diraham sada. Selanjutna, batang unjuken, buena 466.000, rikut dirahamna sada. E maka selanjutna. Ue, oke lebe. Singalo bebere, singalo bebere kan. Selanjutna singalo bere-bere, mata duitna 386.000, rikut dirahamna sada. Enggo ngadi pingganta erdalan, bas tedel bas singalo bere-bere pingganna. Ia. Tendel bas ngalo bere-bere kerna pinggan kerina. Oke. Selanjutna, perninin perkempun, 196.000, 196.000. Perbibin ciken-ciken, 96.000, 96.000. Enda perninin, Pal. Oh, enda perkempun. Enda kai enda, Li? Perbibin ciken-ciken. Oh, perninin perbibin. Ue, perbibin. Ujung. Ras ciken-ciken. Ciken-ciken bas suku dingen. Pertudungen pengangkat tudung, 46.000, 46.000. Enda pe bas sukut. Si rembah ku lau ras perembah, 160.000, 160.000. Enda perembah. Si majekken lape-lape, enda si rembah ku lau. 80.000. Enda pe bas anak beru. Saksi kedua belah pihak, 150.000. Ku jena, ku jena. Enda, enda. Enda, ketua. Renovasi balai desa, 600.000. Beken ku jena, ola keri ku aku ka bekenndu. Ia, sipat si biasana silakoken bas tengah-tengah kutanta sampe cita desa Rumah Galuh enda bengkila, bage me ngenca. Ia, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur, melala. Banci kam keke kam kerina kerna si enggo ngalo. Sura-sura nandangi kam, bas kerna sada enda. Erkelang-kelang anak berundu nge kami ercakap, bas kerna sada e. Ue ma, ia, ise lebohken kami, kam ngelebohken sama ndih. Ise ma? Puang kami, kerina Pandia mergana ras puang ni puang bas kerna sada e, cuba uratindu puang kami ma. Ia, sabar kam tisik kal. Kami Sembiring mergana, ia. Ise nge enda debata man kami arih nina. Tarigan, Sitepu, Sitepu. Ia. Ia. Sopan. Teman dua arih Tarigan. Sitepu, Sitepu Noli. Enggo me jelmana, Rahel? Enggo ma. Ia. Arahnya kundul kerina. Ulu Emas. Adi nai arah Tan Raja nina gundari pemerintah. Ia. Enda Tan Raja nya. Terus, ia, ma. Encege maka enda persembuyakenna Sembiring mergana ma. Ai enda alokenndu. Enggo seh. Encege enda lit buena 466.000 si enggo aturken kami. Anak beru mata duit Bahulu Mas, ia ma. Ia, sopan. Kerna ulu emas si isehken anak beru Ginting ngata kam, lit buena 466.000. Jenari nina anak beru Ginting ngata kami, lit denga dalan 12, arih kam kerina. Kami nterem kalimbubu puang kami enda ndai. Lit 10.000 nari ma. Jadi 476. Ue ma. Ia. Ia, sopan. Ai enggo tambahi Ginting mergana ras anak beruna 10.000 nari. E maka terhitung 476. Ai, gua nindu. Enda. Kurang galang nina. Ia ma. Si mesusuhken kami nina. Man kam kalimbubu kami Ginting mergana. Ai tambahna enda dahndu labo pagi deret duit enda ndahi dahin kami nina. Ai maka ja permen kami ndai ntah. Ai enda tambahna ma. Deba sekolah denga ma. Ai enda si langa sekolah. Tehndulah sekolah mana turunken kai gundari. Ia. Enda tambahna ma. Ai nam gua nina kalimbubu puang kami ma. Enggo seh nina kalimbubu kami, enggo merandal. Ya, adi bage enggo banci surut kalimbubu kami enda ku inganna. Gua nin kami. Iya. Ai enda dahndu Pandia mergana nge enda si ngaloken piring, teman erbagi kari nterem nge enda ma. Maksudna kerna ku kalimbubu ku puang kami. Ue. Sada perpangan enda. Ue ma. Iya, bujur. Iya, adi bage enggo banci kalimbubu kami enda ku inganna ma. Gua nin kami, sopan. Man kam kalimbubu kami si iamati kami, bage kam pe puang, la ketadingen ras puang ni puang. Wari sekalenda me turang, ndungi adat ntah pe bere-berendu, ntah pe kempundu, ntah uga gia ndai pengalo-ngalongku kam, ntah uga gia ndai pengatakenku man bandu kerina, enda labo arah mekarusku, em dalanna kam ngajar-ngajari kami kerina. Bagem turang, bagem kalimbubu kami, puang kami, la ketadingen kam ras puang ni puang. Wari sekalenda, em ndungi kerja bere-berendu tah pe kempundu. E maka, i bas kelabeluhenku e kamlah kari si ngajar-ngajarisa aku, i ja kari panggungndu erbelas. Aku pe cibarem erbelas. Ning kami i bas gelar sukut man bandu kerina kalimbubu kami rikut ras puang, i ja i bas lias dingen perkuah ate Dibata, enggo banci kita pulung jumpa, lako petunggungken dingen pehagaken kerna kerja beberendu kempundu, e me anak kami. Seterusenna pe, maka ning kami man bandu kerina kalimbubu kami, piga-piga dalanen kam kerina terus ras puang kami. Maka kami i jenda i bas gelar sukut, sentabi dingen mehamat, ntah i ja ndai kekurangen-kekurangen si bahan kami kerna kami anak berundu. I bas pengalo-ngalo pendudurken kami isap bage pe pengaturken kami kerna inganndu kundul kerina kalimbubu kami. I bas si enda kami mindo maap ula ban sangkut-sangkut ukurndu. Tambah-tambah si e kalimbubu kami, maka ning kami i bas kerehenndu kerina bujur ning kami i bas gelar sukut. Seterusenna, maka i ja kari panggungndu ngarap kami kerina anak berundu i bas gelar sukut, maka sehkenndulah toto ajar bage pe pasu-pasu nandangi kerna kempu bage pe ntah beberendu anak kami si njabuken bana i bas wari enda. Alu bage pagi maka i bas perjabunna pe panjang, jumpa ia tuah, gelah ertambah-tambah gedang galah gedangndu ku tengah-tengah jabundu bage ate kami kalimbubu kami. Maka nina kami pe bagenda sengkali nari sentabi kami, ntah i ja gia kurang lepak kami. Seterusenna pe, man banta kerina i bas gelar sukut, baik si pemeren, si perbanen, si pengalon tukur kerina. E maka ning kami jenda bujur isehken kami man banta kerina, i bas enggo ikut kam muat bagin, lako pehagaken dingen petunggungken terus kundungi kerna peradaten perjabun kekelengenta i bas wari enda. Maka ning kami, Dibatalah si ras mulih arah pasu-pasuna, si masu-masu i bas pendahin ras kesehatenndu kerina. Terlebih pe seterusenna man kam kerina anak beru kami, si enggo ngelatihi kerna dahin enda mulai nderbih nari seh asa paksa enda pe. Maka ning kami, i bas gelar sukut, bujur ning kami man bandu kam kerina anak beru kami, Dibata ka pe si ras mulih ku bas jabundu arah pasu-pasuna. Terus ku bas anak beru menteri kami pe. Maka ning kami man banta kerina si pulung enda pe, ntah i ja kari seh panggungndu, kam arapken kami, gelah kam si nehken ajar ras pasu-pasu ku bas nandangi kempu bage pe ntah beberendu. Bage nca kuakap ngasup kam aku nehkenca kerna kata enda, nterem kami i bas gelar sukut i jenda pajek tines, e maka peganci-ganci kami nge ngerana. Ai, tambahina. Apai nari kam bas gelar sukut? I bas ndungi peradaten kempu kami permen. Sehat-sehat kam terus ku lebena, janah erbuena rejekindu. Bage pe man kempu kami, selamat kam i bas ndungi peradatenndu nakku, sehat-sehat kam duana, dak rejeki kam duana. Aku pe si barem ngerana bujur. Apai nari kam ngerana? Anak kami si Ginting mergana, lako ndungi peradaten i bas perjabunna. I jenda tah mbue nge kekurangen si ibahan kami, ntah pe pedah-pedah si kataken kami man impal kami si beru Pandia, guna nandangi kam kerina kalimbubu kami. I jenda mama mami impal nina turangku, e me usur dalindu terbeluh guna ngajarken kami kerina anak berundu, gelah reh ngasupna kami erbahan si mehuli ku wari si pehudi. Bagenda me ning kami nandangi kam kerina kalimbubu kami, bage pe man anak kami. I bas wari sendah kam enggo ndungi peradaten i bas perjabunndu, nakku. Ning kami pe bapandu, si keleng-kelengen, si ajar-ajaren si mehuli, megegeh kam mencari, gelah i ja pagi kita tenah nandangi kerina kade-kadenta banci idaihkenndu. Toto ras pasu-pasu, jumpa tuah, jumpa sangap, sekolah serasi kam i bas jabuken bana enda, bujur ras mejuah-juah. Rolih-rolih gia cakap i bas senina kami ndai, tapi bagem kalimbubu, i bas kekurangen sembuyak kami Ginting mergana, enda pe kami nge enda si kurang beluh, senina kami Ginting mergana. Jadi bagem, i bas panggungna kari kalimbubu kami, berekenndulah ajar nandangi anak kami si njabuken bana, segelah perjabunna pe panjang, meriah ukurta kerina. Jadi man kam nakku, bagem selamat, khususna man kam impal kami, tah kam impal, kam bapa, kam nande tengah-tengah jabu, kami bangga nge nin kam, enggo banci pegalangndu anakta enda, nina pe kam sekalak, maka aku bangga kal. Jadi bagem terbeluh kita, adi kita nandangi kalimbubunta, e maka man kam nakku, terbeluh kam, khususna man kalimbubunta i sampe kita enda, sebab kita enda keluarga kerina, bage ia. E maka tetap kam rusur erlajar, janah si paling penting erpenggenes man Tuhan, arah e ngenca kuakap maka banci jabundu ipasu-pasu Dibata. Bage me kata i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kami Maria, kam enggo cawir metua, dekku, sehat-sehat kam, kai pe pagi, ntah ukurndu la tengteng, ia, ola kam sukah sakal nembeh. Kita beru Pandia nembeh maun, la katuturin maka kukataken e. E makana, kelengi anakte ras permente. Cening kami man anak kami pe ras permen kami, kam enggo ndungi adat sekali enda anakku. Seh bas paksa wari enda pe, kami pe kerina bibindu ertoto man bandu, sehat-sehat kam duana, kai pendahinndu, kai usahandu, isehken Dibatalah pagi kerina, janah malem atendu. E maka nterem kami bibindu, kami pe ertoto, maka sehat-sehat kam, selamat kam bas perjabunndu, Tuhan tetap si masu-masu bas perjabunndu. Enda bas aku sitik bibindu, nterem kami si nambahisa. Lebe man kam senina kami. Selamat kam, kaka tengah. Enggo kam pejabuken anakta e, sehat kam. Kam pe nakku, selamat kam menempuh hidup baru. Jumpa kam pagi si nangkih mayang ras si nutu cimpa. Sada kukataken man bandu nakku. Keleng pagi atendu beru Sembiring e, anakku. Tatap mamakndu e, uga ia. Aku adi kutatap mamakndu e, aku la ngasup. Gengkenna uga apa pe. Gengkenna erkambing-kambing. Ngepkep kam sekalak kam, nakku. Mekuah kal ateku rin ia, nakku. E maka ola kam pagi rubat-rubat. Kelengi pagi mamakta e, nakku, ya. Enggo permen, tatap bibikndu e, nakku. Adi ia, nggeluh sekalak ia bas doni enda, la erteman. Enggo reh kam temanna, nakku. E maka keleng kal atendu pagi bibikndu e, nakku. Ola enca kena erjumpa e, tambah kasih man ukurna, nakku. E makana, sehat bibindu e, kam pe teman senina. Erpenungkunlah kam man seninata e ras pe Ginting mergana e, nak. Gelah kai pagi si la tengteng akapndu arih-arih kam ras seninata e, bage pe ras sembuyakta Ginting mergana. Aku pe labo gedang ngerana, bujur. Enda kami Depari mergana, bujur kataken kami, pertama man kalimbubu kami, man sukut kami, bage pe man anak beru kami, mungkin ntah gua gia pertenahken agi kami enda undangen man bandu, enda mungkin kurang beluh kami. Terjeng bage denga mungkin kebeluhen kami. Sebab agi kami enda, ya, enggo metehndu. Piga-piga bulan si lewat, katakenlah tahunlah, kataken soal tahun si lewat, agi kami lanai lit. Jadi mungkin ia pe, ia bage kata ndai, bage denga nge ngenca beluh ia ertenah. Jadi i bas sada enda, mohon maaf kami. Kami bas Depari mergana, sebabna bage denga mungkin beluh kami erbahansa i bas kata pengalo-ngalo man bandu mungkin i bas kerinana. Jadi enda mungkin kata pemena bas aku nari mungkin itambahi seninangku. Kami bage pe man kalimbubu, anak beru kerina ras puang kalimbubu, bage pe biak sembuyak kami, bage pe arah sukutna. Jenda enggo seh kita bah jambur enda alu keadaan sehat-sehat. E maka, i bas ja kari ndai pengalo-ngalo kami, e minta maaf kami Depari mergana. Aku pe bage nca ngerana, bujur. Sebab enggo ka kita pulung i bas los sampe cite enda engkap ndungi peradaten anak kami si nguda. Jenda kami ngerana kalimbubu kami, bage pe terus ku puang. Ola sangkut-sangkut ukurndu, ntah uga gia ndai ban kami pengimangken amak man kami man bandu, penundurken isap man bandu, ntah langa bo ndai seh ban silihndu. Tapi enda kerina, ola sangkut ukurndu bage denga kinibeluhen kami. Jadi bage pe man sukut Depari mergana, jenda pe aku mindo maaf man bandu, ntah lenga gia ndai tersalami aku kam sada persada, enda mindo maaf aku. Sekali nari lebe man kalimbubu kami, lit kari tegunndu ngerana jadi kari erbelas kam. Janah jarihndu kari kami uga nge ningku Karolina lagu beluh ningku. La kela kuteridah je agingku, kam lanai rumah agingku. Enda, nakku, dungi peradatenndu i bas wari si kalenda, nakku. Aminna gia nandendu lanai i rumah, nakku. Nterem kami nandendu ras bapandu, turangndu, cinder i jenda. E maka kai pagi si la kerindu i bas jabundu, nakku, arihkenndu man kami kerina, ola banndu ukurndu saja. E maka kam pe bage agi, sehat-sehat kam, ula ndauh ukur-ukuri. Nterem seninandu, anakta, arih-arih kita kerina. Kai si mesahatna pagi dung kerina. E maka bagem, selamat kam menempuh hidup baru, jumpa kam anak dilaki ras diberu, sehat-sehat terus ku lebe, simpar rejekindu kerina. Bujur. Dibata, kerna enggo ka kita banci pulung jenda kerina, emkapken ndungi adat anak kami, sebere-bere kami. Aku enda sitik ngerana i bas tegun si paribanen nari. Pertama-tama kutaken selamat lebe man bandu, pariban kami, enggo ka kita, enggo ka kam njabuken anakta si diberu si pedua kaliken. Ya, jenda nari ku pudi amin la gia impalta lanai rumah. Enggo kam hebat, senina. Enggo banci kam ngasup erbanca bagenda kerina, ras enggo ka banci tenahkenndu, walaupun kam sisada, enggo banci tenahkenndu kerina kalimbubunta terus puangta kade-kadenta kerina. Jenda nari ka pe ku pudi mungkin sitik man bandu denga tertuju e, senina, pariban kami. Ya. Ersada-sada ka lah lalap arihndu ras anakta kerina bage ka pe seninanta kerina. Bujur, man bandu anak kami, selamat, selamat kam menempuh hidup baru. Tutus atendu. Nakku, Bapandu pe sisada nari kanca di rumah, nakku. E makana kelengindu, walau pe kam tading ntah i rumah bibindu, ulih-ulihindulah usur pagi bapandu e ku rumah, nakku. Bage ka pe kam, bage ka pe bibindu, ia pe sisada ka ngenca, nandendulah akapndu bibindu e, nakku. Nggelahna banci pagi jore tengah-tengah jabundu. Jenda nari kelengindulah kerina ulihndu ncari, nindu kerina keluarganta si reh i jenda, gelah banci pagi si apai pe si ertenah, banci reh kam duana ras bere-bere kami. Aku pe labo melala ngerana, lit denga kami si nambahisa, bujur ras mejuah-juah kita. Seh bas paksa enda lit kita kerina bas keadaan mejuah-juah. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami, Sitepu mergana ras temanndu sendalanen kerina, bage pe seh ku puang kalimbubu kami seh puang ni puang. I jenda kalimbubu kami, erbelas kami i bas beru Sitepu, e maka sepengalon i bas Sembiring mergana, e makana bapa nande turang eda permen kami kerina. I jenda i bas kekurangen akapndu i bas pengalo-ngalo Sembiring mergana, ola sangkut ukurndu. Sebab enda pe kerina kami pe labo beluh turangndu beru Sitepu, seharusna min ndai kami pe ikut nge enda nampati Sembiring mergana. Ieteh kam makana senina kami piga-piga tahun piga bulan si lewat lawes nge enda kembali ku Dibata. E makana impal kami enda, anak berundu enda, enggo lolah-lolah ia rusur bapa nande turang edangku. E maka ola kal sitik pe sangkut ukurndu, tapi pasu-pasundu nge si niarapken kami. Erpengendes kam man Dibata, gelah seh pagi pasu-pasundu, gelah sikap pagi perjabun bere-berendu, gelahna pagi malem ate senina kami natap bas ingan Dibata nari, bage pe impal kami Sembiring mergana, lanai pagi ia terlolah-lolah jenda nari ku pudin wari. E makana mudah-mudahan jenda nari ku pudi sehlah pasu-pasundu, kam kalimbubu kami, Sitepu mergana ras temanndu sendalanen kerina. Jadi bage pe man impal kami, Gusti. Sangap kam pejabuken anakta, Gusti. Ola kam lolah-lolah impal, adi kami beru Sitepu impal seri nge dakak kami ras turang, adi keleng e keleng nge kal ate kami nen kam. E makana lanai rumah pe biteng binguda, kami nge enda ganti binguda. Ja kam pagi la ngasup, reh kam ku rumahta. Apai si enggo ngkelengi kami beru Sitepu, e me seninandu, keleng ate kami ras kam. Bujur i bas kami nari beru Sitepu, bas pengalon, bas tengah-tengah kerja enda, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Sitepu kam perninin, perkempun kam Sitepu sekali nari, kerina kam puang ni puang. Enggo kam tampak idah kami kam kerina je bas ingan enda. Bujur iken kami bandu. La kepe kam ertaktak karna kekurangen kami, kami anak berundu. Keleng kepe atendu man kami, terlebih man bapa nguda. E maka ning kami, ntah la nge gia seh pengalonndu, ntah enggo gia semalna bage. Kari bah acarandu pe, sehkenndulah kerna kata ajar ras toto nandangi kami kerina anak berundu, bage ning kami. Gelahna jenari ku lebena, erngasupna kami ndalanken si ngena ras sesuai bage perukurenndu, bage akap kami. Jadi man kami pe dahndu kerina anak beru, dan terutama man panguda, selamat kam panguda bas pejabuken turang kami ras silih kami. Ula kam dosa ertaktak, adi kekurangen ningen e kerina lit kekurangenta, la lit manusia si sempurna. Jadi man turang kami ras silih kami, selamat kam bas mantengi perjabundu, turang. Labo lit kekurangen, la. Enggo merandal kerina. Tuhan ngasup nampati kita. Enggo bage? Jadi, nterem kita temanndu ari. Ia, jadi aku pe bas bagem nehken kata enda, lebih kurangna aku mindo maaf. Bujur. I ja kari lit panggongndu. E bandulah kari kata pedah, terlebih-lebih man turang kami, beru Depari, ning kami beru Ginting, enda bandulah kari kena pasu-pasu, gelah alu bage bas perjabun bebere ntah pe kempundu, bagi si arapken kita ku lebe wari enda. Jadi ning kami man bandu kam, panguda, patengah, ras patua. Idah kami jenda, gia panguda si sada nari, tapi tek kami, maka erkiteken kesinan arihndu kam sembuyak, bapa kami, maka banci bagenda seh kerna perpulungta alu mejile ning kami, anakndu. Jenari, selamat kam panguda, i ja pejabuken turang kami. Jenari ning kami, sangap kam bas pencarinndu, sehat-sehat kam. Terlebih-lebih man bandu kam turang kami ras silih kami. I ja kam i bas manteki perjabunndu si mbaru, enda harus kam terbeluh bas jaman si genduari. I ja jaman si genduari, melala ceda erkiteken jaman. Ate kami, jaman enda erbanca kam ermajuna. Tantangan hidup enda erbanca kam erbeluhna bas ndalani perjabunndu ate kami. E maka kam arus beluh ngadapi jaman si genduari. Jenari ning kami, sangap kam bas perjabunndu, jumpa kam rezeki, kai pagi surakenndu, seh ku tengah-tengah jabundu. Jumpa kam anak dilaki ras anak diberu, gelah alu bage malem ate kami kalimbubundu natap-natap jabundu. Enda me ning kami, jenari kami pe, akulah lebe pribadi, labo beluhsa kal kerna erban ajar tapi pedah. Saja ngenca, enda bas aku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur, apa nari kita si nambahisa?